รวมหลอมรวมความศรัทธา สร้างส่วนรวมเจริญได้มีที่พึ่งทางใจสูงสุด และพึ่งพาประสาทท่านทุ่มเทไม่เคยหยุด เพื่อสถาปนาจุดแสงสว่างกลางใจคน ศาสนาคือความสุขรักษาแดนทอง เสียงสวดมนต์เช้าค่ำดังก้องกังวานทุกคน กุศลที่ท่านสรรสร้าง ยังปรากฏในใจชน เป็นบุญตาบุญกุศลที่ได้มาเยือนให้ โอวาทพุทธชินวงศา งามเกินคำเดียว ดังแดนทองบนพระสุธา พญานาคราชองค์เขาใหญ่ องค์มุจลินปกปักรักษา 900 เนื้อเวทประการตา เรื่องประดิษฐ์คุ้มครองไทย กราบลาพุทธมหาจักรพรรดิโลกาภิวัตน์ขนาดยิ่งใหญ่ ด้วยบารมีพระครูไทยผู้สร้างไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธ ข้าพเจ้าด้วยศรัทธาพระครูเพียงชินวงศ์ นาท่านมั่นคงสืบสานธรรมตลอดในวันพระพุทธชินวงศา ศูนย์รวมศรัทธาแห่งชาวไทย น้อมจิตกราบลงด้วยความเคารพสักการะ วันมงคลวิมานศิษยานุศิษย์พร้อมใจกัน จากวัดพิชยญาติการาม แสงธรรมส่องสว่างงาม ถึงมนต์พญานาค วัดป่าพุทธชินวงศาราม ดินแดนล้ำนำพะเยา พระครูไทยผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา สร้างสรรค์จัดโลกศาสนา นำพาศิษย์ก้าวเดินไป มูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ ที่ท่านได้สืบสาน เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธาและงานสืบทอดพระพุทธศาสนายิ่งใหญ่ สิริอายุวัฒนะ วันเกิดพระครูไทย 6 เมษายน มหามงคลชัย น้อมใจกราบวันทา น้อมมุทิตาสักการะพระครูกิระชินวงศ์ ขอพระเกียรติยศดำรงประทับนำใจทุกแห่งหน ขอคุณพระศรีรัตนตรัย คุ้มครองและบันดาลดล ให้ท่านปราศจากโรคาภัยพานชน เป็นร่มบุญของดวงชนตลอดกาล พระผู้สร้างตน อร่อย รุ่งเรืองรองของแดนธรรม เลิศล้ำ คำพิธา ผู้คนใกล้ๆร่วมแห่ง เป็นให้ทุกอย่าง เป็นให้ทุกอย่าง เมื่อคืนนะ ถ้าลูกแบบไม่แบบ แล้วว่าถ้าเกิดไม่สำรวมอะไร ก็จะบอกอาจารย์ว่า อาจารย์เขาเป็น เขาเป็น ได้ เดี๋ยวเขาเป็น แต่ ร้องได้ ร้องได้ โอเค ร้องได้ เชื่อฟังกัน ร้องได้ โอเค ครับ เป็นอย่างที่พี่พิมพ์ไว้ ไม่มีผิด จะให้เราไอ้นี่ศึกษาสติปัฏฐานสี่ ไปหาข้อมูลมาเอาไว้สอนคน จ้า ตาย ยังไม่ สู้ๆ สอนตัวเองให้ได้ก่อน จะเอาหลานไปเลี้ยง เอาหลานไปเลี้ยงเสร็จก่อน แม่ไม่บอก ไม่บอกพวกนี้มันลืมค่ะ แม่ก็ป้อน ให้เทวดา ที่หนูว่ามี เอาขึ้นมาให้แก ส่งซักในเอาขึ้นมาให้ กำลังลุ้นน่ะ นอนลุ้นทั้งคืน เครื่องทำให้สะดุ้งได้เหมือนกันนะ ว่าแบบไหน สะดุ้งขึ้นมาก็ วันนี้ยังไม่กล้าไปกราบเลย สะดุ้งขึ้นมา เครื่องจะเป็นไรเปล่าวะ เครื่องจะใช้ได้ไหมวะ เช้านี้ยังไม่กล้าหาว่า อยู่แต่ตั้งแต่รอบ 11 โมง คืองง ไม่เลอะค่ะ ไม่น่ารัก แอบแอบดึงไปต้องหน้าออกมา กาแฟ รุ่งเรืองสีนั้นจงบันดาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิพย์ฐาน จงช่วยประทาน โยมยามลมเย็น ขอความนอบน้อมในพระรัตนตรัย พระเดชคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอถวายความอาลัยในหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการาม ขอโอกาสได้ถวายความเคารพในพระมหาเถรานุเถระ เพื่อนกัลยาณมิตร เพื่อนกัลยาณของทุกรูปทุกท่าน ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมญาติธรรม ลูกหลานของมหาจักรพรรดิทุกท่านทุกคน ที่ได้มาพร้อมจิตตั้งใจในการสวดมนต์ และก็ขออนุโมทนา ต่อจากนี้ขอพวกเราพร้อมจิตตั้งใจสวดมนต์ในวันนี้ให้พร้อมเพรียงกัน Buddhaṃ jīvitaṃ me pūjemi, dhammaṃ jīvitaṃ me pūjemi, saṅghaṃ jīvitaṃ me pūjemi, buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, gurūpajjhāyācariyaguṇaṃ vandāmi, mātāpituguṇaṃ vandāmi, พระไตรสิกขา guṇaṃ vandāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanaṃ karomi. Dhammaṃ ārādhanaṃ karomi. Saṅghaṃ ārādhanaṃ karomi. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Namo bodhisatto brahmapañño. Yo so asite na buddhasmiṃ pāpakato mayaṃ khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo so asite na dhammasmiṃ pāpakato mayaṃ khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Yo so asite na saṅghasmiṃ pāpakato mayaṃ khamatha me kataṃ dosaṃ sabbapāpaṃ vinassantu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. sīsamassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsamassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sī sahassā sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassā sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassā sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassā sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassā sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassā tassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya, พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho Buddhānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ Dutiyampi ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sirīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sirīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sirīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sirīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sirīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Dakkhiṇānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, Arahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho. Yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho. Yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho. Yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho. Yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho. Yathā buddhamona buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi สวดมนต์ได้ทั้งคืนแห่งนี้ตลอดชีวิต ตลอดกาลเว้นวันตายเอ่ย พระพุทธเจ้าของข้าพเจ้า ขอโปรดเมตตาน้อมนำเทพพรหมเทวาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ใต้บาดาล ทั่วทั้งเมืองแสนโกฏจักรวาล มาร่วมโมทนาพร้อมกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าปรารถนาขอทุกท่าน ข้าพเจ้าปรารถนาเป็นผู้มีประโยชน์ต่อโลกสัตว์วิญญาณทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ข้าพเจ้าปรารถนามีวาจาอันศักดิ์สิทธิ์ที่คิดพูดสิ่งใดให้ใคร อันประกอบเป็นธรรม ขอให้สิ่งนั้นสำเร็จเป็นจริงทุกประการ ขอหลวงปู่เมตตาน้อมนำเทพพรหมเทวามาร่วมโมทนาและเป็นสักขีพยานให้แก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพบแต่ความดี ปราศจากความทุกข์ นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้พระพุทธศาสนา ขอน้อมนำบารมีหลวงแห่งพระพุทธเจ้า ขอน้อมกราบอาราธนาบารมีหลวง หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตาอาราธนาบารมีหลวง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิ ในอดีตจนถึงองค์ปัจจุบันไปอนาคต ขอน้อมกราบอาราธนาบารมีหลวง พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ขอบารมีหลวงหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่เป็นที่สุด ขอน้อมกราบอาราธนาบารมีทั้งหมดทั้งมวลแผ่บุญ ผ่านรูปนามของข้าพเจ้า ไปทั่วทุกภูมิธรรมทั้งหลาย ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ อันประกอบไปด้วยเทพหกชั้น พรหม 20 ชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร โดยทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงตามา พระอาจารย์พระครูไทย เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชัยญาติ เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้า ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ พญายมราชร้อยเทวา พระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆ พระองค์ วีรกษัตริย์ วีรบุรุษ วีรสตรีต่างๆ ที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยาม เหล่าทหารกล้าทั้งหลาย องค์ปาฏิหาริย์ทั้งหลาย พระฤาษีและดาบสทั้งหลาย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆ จังหวัด พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระสยามเทวาธิราช แม่พระธรณี แม่พระคงคา แม่พระโอสถ พญายมราชร้อยเทวา องค์พระกสิณธรรม มหาโพธิสัตว์เจ้า พญาครุฑ พญานาคร้อยเทวา องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณร้อยเทวา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าปู่แสงจันทร์ เจ้าย่ามณีจันทร์ร้อยเทวา องค์เสด็จปู่พญางูเหลือมร้อยเทวา องค์ปู่สัตนาคราชพญามุจลินร้อยเทวา องค์เจ้าปู่เจ้าย่า นาคีนาคาทั้งสี่ตระกูลทั้งเก้าพระองค์ร้อยเทวา องค์ปู่สุวรรณนาคราชแห่ง องค์ปู่วิรูปักโขนาครา ตลอดการเวียนว่ายตายเกิดของข้าพเจ้าทุกภพทุกชาติ น้อมหลวงปู่เมตตา ครอบวิมานแก้ว ตั้งกองบุญ ตั้งเจดีย์บุญ ไว้ที่แห่งนี้ ให้พวกข้าพเจ้า และใครก็ตามที่มาขอพร มาอธิษฐาน ขอหลวงปู่เมตตา ให้ทุกรูปทุกนาม สมปรารถนาในสิ่งที่อธิษฐาน จนถึงที่สุดของคำอธิษฐาน คำปรารถนา ขอน้อมกำลังหลวงปู่สถิตในดวงจิตของข้าพเจ้า ขอน้อมกำลังจักรพรรดิสถิตในดวงจิตของข้าพเจ้า ขอน้อมสมบัติจักรพรรดิจงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า แก่ผู้ที่ช่วยเหลือเกื้อกูลข้าพเจ้า ให้มีความคล่องตัวในการสวดมนต์ ณ สถานบุญแห่งนี้ และคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม ตลอดจนถึงญาติธรรม ที่น้อมโมทนาสาธุกับข้าพเจ้าในการสวดมนต์ ณ สถานบุญแห่งนี้ มาตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงที่สุดของคำอธิษฐาน คำปรารถนา ขออนุโมทนาสาธุกับผู้ที่มีส่วนในการร่วมสร้างวัดป่าพุทธชินวงศารามแห่งนี้ทุกคน ขออนุโมทนาสาธุกับพระอาจารย์พระครูไทยทุกๆ คน ขอหลวงปู่เมตตาประทานสมบัติจักรพรรดิให้แก่ผู้ที่มีส่วนร่วมสร้าง ลูกหลานเทพพรหมเทวา ลูกหลานหลวงปู่ ลูกหลานหลวงตา และผู้ที่มีส่วนร่วมสร้างวัดป่าพุทธชินวงศารามแห่งนี้ให้แก่ทุกรูปทุกนาม ขอหลวงปู่ปลอดปัญหา ปลอดพระธรรม สายใยธรรมที่ไม่ดี และน้อมนำสายใยธรรมที่ดีมาเพื่อที่พวกเรา น้อมหลวงปู่เป็นที่ปรึกษาชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกระทั่งถึงที่สุดของคำอธิษฐาน คำปรารถนา ใครก็ตามที่เจ็บป่วยอยู่ ขอให้หาย ใครก็ตามที่จะเดินทางไปไหน ขอให้ปลอดภัย ในที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อ ขอหลวงปู่เมตตาเปิดให้วัดพญานาคราชแห่งนี้ สว่างไสวไปทั่วสามแดนโลกธาตุ ด้วยกำลังหลวงปู่ ด้วยกำลังจักรพรรดิ Ca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi. Dhammaṃ Imāni saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ขออำนาจบุญกุศลที่เกิดจากการสวดมนต์บทพระราชธรรมะ บุญใดกุศลใดที่สำเร็จแล้วจงประสิทธิประทานพร ให้ลูกหลานมวลมหาจักรพรรดิทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดความปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ อีกทั้งขอให้ทุกคนอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน ให้มั่งให้มี ให้ร่ำให้รวย มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุขัยที่ยืนยาวถึง 100 ปี ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ ขออนุโมทนา กราบลาพระรัตนตรัยพร้อมเพรียงกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะคะ สาธุ พบกันรอบต่อไปเวลา 10.00 น. ค่ะ